hè? Is dat sjiek, hè? Dat is sjiek, hè? Effe serieus, kiek wat veur weer veer höbbe. En die zitte allemaol in Spanje. Jao. Die lach zich kepot, hè, tot die dao rege höbbe, hè? Jao. Collega's zitte noe in Valencia in de rege. Jao, en in Madrid en in Lissabon. Zeike tögge rege. Zjus zo good. Verraojers. Sjei oet. Jao, zjus zo good. Ze blieve hie in Mestreech, hè? De guns 't ze gewoen, hè? Ich gun 't ze hiel erg. Wat höbs dich toch? Mer waat? Ómdat ich hiel väöl wauwel. Gekke weg, wauwels dich väöl? Jao. Jao, ich had collega's die kraoge allemaol medailles veur sjoen Excel-euverzichte en privacywetgeving. En ich kraog ouch ein, ómdat ich eigelik niks doon. Ich wauwel. Jao, ich kraog waal ein. Mer ich kraog waal ein. Ich kraog waal ein. Dat bedoel ich. Ich höb 'm gekrege veur de wauwel. Oh jao, ich doon hielemaol niks, mer ich krieg toch ein medaille. Oei, oei. Höbs dich ouch al ein medaille gekrege? Ich werk te hel. Werks dich te hel? Zie dat waal, Gert. Wat deit ze dan? Zie, jao, wat deit ze? Dat weit ich ouch neet. Ich dink dat ze zichzelf waal, jao, belangriek vindt. Jao, wat deit ze? Gein idee. Jao, gein idee. Nae. Ze deit ouch gein flik. Ich doon neet wat ze deit. Nae. Gein idee. Nae, en ich gein flauw benul. Bis dich noe neet jaloers dat zie niks deit? Nae, ich gun 't häör. Ich gun 't häör. Jao? Jao, dat gun ich häör. Ech waor. Zèk, vèlt dich neet get op? 't Tuike zit nog steeds zo strak. Jao, jao, dat mót ze, hè, dat mót ze. Dat trèk waal die rumpele weg, hè? Jao, jao. Wat dinks se dat ze zo strak is? En neet zo. Sjei oet mit de interviews, want blief ich achtervolge. Sjei oet mit de vlog. Ich dach, ich zèt mien broer neet op in de koch, toen waas ze neet mie. Mer hae kint mich neet mie.